basamuang di kampuang ko. Tapi, Pak. Ang musti tahu. Sayang ka anak balacuik-i, sayang ka kampuang batingga. Karatau madang di hulu, babuah babungo balun, marantau lah ang dahulu, di kampuang paguno balun. Eh, siap lai ko. Balai, balai. Siap ka maju. Alah duo kali ko manang ko. Jagoan. Balai, balai, balai. Bulu gede banget. Wah. Sia? Ayam si Adam ko. Si Adam, alah. Paja tu ndak masuak itungan dalam kampuang tu doh. Alah, alah. Itik se tak punyo. Parah, parah. Alah. Dam, siko lah, Nak. Siko duduak makan, ah. Pulang lah, Mak. Ku ka makan ni. Iyo, batua. Ndak elok duduak di pintu doh. Biasolah. Jan kareh bana ka anak, Pak. Adam tu anak awak satu-satunyo. Ibo awak mancaliaknyo. Akhir-akhir ko, acok bana Adam tu duduak bamanuang. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Utang wih lamak lah. Ini kopi ko yo? Terus sudah. Oi. Mantap. Bisa, bisa tu. Bisa, bisa tu kami pakai. Eh, Dam. Mano lai? Ngopi dulu. Manga paja tu maketik sudah siko, Bang? Manga tu? Paja tu timbul mungkuk tu mah. Ndak ado pakai di kampuang ko doh. Baketik. Kopi, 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 kopi. Model itulah caritonyo, dek ang. Kan itu nan dikecekan ka ang salamo ko. Usah lamo bana ang tingga di kampuang ko. Sarupo mintu mambungkuak ang. Ibo den mancaliak ang, Dam. Ah, ado nan ka den caliakan ka waang. Tunggu sabanta. Tunggu sabanta. Sayang jo parak batarangi, sayang jo ladang batanami, sayang jo kampuang batinggakan. Ah, ko. Iko, ko kawan den. Inyo tingga di Jawa. Inyo samang nan paliang elok. Jadi, kalau ka rantau ang, ang bisa tingga di siko. Ndak ka payah bagai doh, elok sangaik ko. Patuh di kampuang ko. Sakik ka pulo dah mancari lah. Nah, ko alamaik ko. Dang, iko dah mah. Eh, banyak mamanuang kawan. Dah mah. Eh, alah, adiak awak pulo nan diarok. Eloklah ku rajinlah mancari, taujuik untuang si badan diri, ketek di surau gadang di rantau. Nyo pai ka ma, Kak? Pai ka kadai sabanta bali talua. Iyolah, Kak, hati-hati yo, Kak. Iyo. Kito rindu, kito samo rindu, di dalam mimpi batamu. Aduh, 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 aduh. Ayam Suaso. Ai, lai. Dak. Ai, lai, masuak, masuak. Lamo bana. Up, up. Makan talua kito. Makan talua kito. Makan talua. Deh, kalian, apa tu? Oi, siap. Ampun, Da. Ampun, cek kau. Ampun, Da. Ampun, cek kau, ha? Ampun, Da. Ha? Kau nak kalamak lagi. Lain sakali kuang. Deh, Da. Lai lah baa, Da? Uda taluko. Ndak baa, Diak. Hei, manga kalian siko ko? Manga kalian baduo siko? Hah? Manga ko? Yo, manga nyo tu? Oi, urang kampuang! Kamarilah, urang kampuang, apo nan dikarajoannyo ko? Tadi pagi. Tanang, tanang, tanang. Bia kami nan akan manyalasaikan masalah ko. Bisa manyalasaikan masalah ko? Wek malu kampuang se. Angkek inyo samo-samo. Gua dah lapek dah. Mati kau. Lawan lu tu. Ah, sakik, Mak. Ah, ndak. Sakik kan? Eh, itu, Mak. Sakik, Mak. Mak. Eh, lah rusuah Mak, nak. Iyo bacakak tadi. Ndak ado doh, Mak. Jan rusuah jo. Nak baduto juo ka Mak baru. Istirahatlah dulu, yo. Mak pai lah mangalok dulu. Adam! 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 Yo, Pak. Anak ndak baradaik. Apo nan buek di lua? Ang coreng arang di kaniang den. Lah sakampuang urang mamuji ang. Kalau ndak suko tingga di rumah ko, usah ang tulak kami di barangai. Pak, ari ko tahu di nan bana, mangarati di nan salah. Pak sarah ni ka surau, basilek, Pak tunjuak dari ilmu agamo. Pak, ari ko tahu di nan luruih, bakato bana. Ang buktian ka den baso ang tagak di nan bana. Apo juo dek ang lai, ah? Ndak pulang nan patang. Wang! Ikuik samo den! Pak! Pak! Kalua, Pak! Apak tanyo ka paja ko, aden atau inyo nan buek malu di kampuang ko? Ndak ado, Pak. Ndak ado, Pak. Iyo, Pak. Iyo, awak, Pak. Awak minta maaf, Pak. Ayah jo mandeh sarato guru, buliah nak banyak urang katuju. Eloklah kurang. Usah ang di kampuang raso marantau. Dek di kampuang, mangkonyo marantau. Si badan diri, ketek di surau, gadang di rantau. Baitu rang mudo di Minangkabau.